I don't know. All this windy, windy that's come is bring dust. Take. Yeah. Ẹdo, wa hia ọbẹdẹ nẹ, ọbẹdẹ nẹ o, Ẹdo, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre Ẹdo, Ẹdo ni rre Ibadan, Ẹdo ni rre Port Harcourt, Ẹdo ni rre Enugu, Ẹdo ni rre Nigeria, Ẹdo ni rre London, Ẹdo ni rre Australia, Ẹdo ni rre America, Ẹdo ni rre Canada, Ẹdo ni rre Italy, Ẹdo ni rre France, Ẹdo ya fẹfẹfẹ, wa bẹdẹ nẹ, wa bu khian o, ẹghẹ ọghe ugamwẹ, ugamwẹ Osa ọghe Ẹdo, ẹ i ma ye na. Ẹghẹ ma vbe ya ru Osa, ma vbe ya degbe agbọn ni kẹre gu Osa, ẹ a ye na o. Etẹn mwẹ ya vẹ ne ọ ghi rre, wa dẹghe uwa, wa bu khian o. Wa bu khian o, ọ rre evba ghẹ Kingsley Obiasogie, ọ rre evba ghẹ ovbi erha mwa Solomon Demudia, ọ rre evba ghẹ Rita Enabulele, iran ni kẹ hia, wa tie iran rre o, na do gu Osa. Wa la rre na do gu Osa. Wa la rre na do gu Osa. Osa ma gbe, Osa ọ ma gbe. Ẹhẹn. Wa gia rhie erhunmwu gie Osa o, ne a ya suẹn o. Vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan mwa Osanobua, ne ọ kie ẹdẹ nẹ. Uwẹ ẹse o, ye iwinna eso uwẹ. Uwẹ ẹse o, ye agbọn ne ọ ma ne u rhie ne ima. Uwẹ ẹse o, ye ẹdẹ ne ọ vbe gbe na. Ma vbe kpọnmwẹ Oyizola ne ọ gberra, ma vbe kpọnmwẹ Oyizola ne a la na. A vbe sa de sẹ eva ẹre nẹ, ma na wẹ na do gu wẹ do Osa ne Oghodua. Wẹ ne ọ yan ẹdẹ, wẹ ne ọ yan ẹtin, wẹ ne ọ yan emwi hia fẹfẹfẹ. Uwẹ ẹse. Ẹfe ọghe agbọn na, umamwa ọghe agbọn na, a kha ra wẹ hia ye. Ne u vbe rhie ne ima vbọ, ma kpọnmwẹ yọ, ne u gha ye vbe rhie ne ima, ma vbe kpọnmwẹ yọ, Osa ne erha mwa. Ima rre, ma do tie ẹmwẹ ruẹn, ma ya rẹn ruẹn sa yọ, ma ya lele ukpo wẹ ruẹn sa yọ, lahọ fiangbe mwa vbe ugavbe na o. Emwi ne ima gha ru ẹre, gi ima rhie ẹre rre agbọn mwa na ya lele ruẹ. Ẹhẹn, ne ọ ma sẹ a gha ke Ẹdo ba, ne ọ rẹn ruẹn Osa ne Oghodua a gha ke Ẹdo ba, ẹ gi ima vbe zẹga ruẹ, ima vbe mu erhunmwu mwa o. Wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ ọ yan agbọn, wẹ ọ yan ẹrinmwi, u ye kpọnmwẹ ọre wẹ dẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ, wa ya wẹ isẹ o. Isẹ, ẹhẹn. Ẹvbo hia wa rre, oyan vbe rrian rre, wa hia vbe a rre. Ẹhẹn. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Job, uhunmwu 1, uviẹn 9 yan 8. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Job, uhunmwu 1, uviẹn 9 yan 8. Wa wẹ Bible o, ne uwa tie ẹre o, ẹ i ma gha tie na. The scripture passage of today is Job 1:22. I greet you all who have come and those who are yet to come. God's people, God's people on earth. I greet you all, my brothers and my sisters. Those who love the Lord, those who worship the Lord, those who follow in the righteousness of God, we greet you all. We salute you all in the name of the Lord. This is our worship hour. Join us in following in the word of God and in the exegesis of his word. We shall be blessed together. Amen. Amen. All right. Our scripture passage of today is found in Job chapter 1, verse 22. Job 1:22. If you have your Bible, you can open it. I'm going to read it shortly. Job 1:22. I'll read it in English and I will read it also in Edo language. Job uhunmwu 1, uviẹn 9 yan 8. Job 1:22. In all this, Job sinned not, nor charged God foolishly. In all this, Job sinned not, nor charged God foolishly. This is the word of the Lord, and thanks be unto God. Wa tie ebe Job uhunmwu 1, uviẹn 9 yan 8. Vbe uwu enena hia fẹfẹfẹ, Job ọ ma vbe orukhọ, ọ ma vbe kpe Osanobua vbe uwu ukọnmwẹ. Uwu ena hia fẹfẹfẹ, Job ọ ma vbe orukhọ, ọ ma vbe ye ukọnmwẹ kpe Osanobua. Ẹmwẹ ọghe Osanobua, ẹre na khin o Ẹdo, ẹre na khin o Ẹdo. Ne ọ yan Osanobua, ẹmwẹ ruẹn ma do tie na, ma emwi aro ne u rhie afiangbe yọ kẹ emwi gha dee. Orhiọn ne ọ wan ruẹn rre ne ọ do wan nọ, ima ro, ima dẹghẹ ẹre, ne ima ya lele ruẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Uwu enena hia, Job ma vbe orukhọ, ọ ma vbe kpe Osanobua vbe uwu ukọnmwẹ. Vbe uwu enena hia, vbe ọ ghi re uwu enena hia, de ọ ghi re ena hia na kha na. Uwu enena hia, okpia ọkpa na gha rrọọ na tie Job. Ọ wa tie ẹre o, Job. A ma mobọ miẹn egbe emwa vberriọ vbe agbọn na. Odẹ uwa na rrie owẹn, ẹvbo ne gẹdẹgbẹ, odẹ ẹvbo tie Uz. Odẹ nọ ke zọ ladian. Ọ zọ ẹre, ọ ma zọ ẹdẹ kherhe. Ọmwa ne ọ wu obọ, ọmwa ne ọ wu egbe, ọmwa ne ọ winna, ọmwa ne ọ do ẹki, ọmwa ne ọ mwẹ ẹgbẹe, ọmwa ne ọ mwẹ ẹvbo, ọmwa ne ọ mwẹ ọviẹn, ọmwa ne ọ mwẹ eguọmwadia, ọmwa ne ọ mwẹ ikhuo, ọmwa ne ọ mwẹ emọ, ọmwa ne ẹfe sakua, ọmwa ọhuan, ọmwa ẹvbirri, ọmwa ọha, ọmwa ugbo, ọmwa ogo. A ghi he ne irẹn rre ya fẹfẹfẹ gbẹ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 . A ghi he ne irẹn rre ẹvbo ya fẹ gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Hi Job. Job. Sẹ ya sẹ ya, ne ọ gha re ọmwa ne ọ sa. Sẹ ya sẹ ya, ọ gha re ọmwa ne ọ lele Osa. Sẹ ya sẹ ya, ne ọ gha re ọmwa ne ọ mu ye Osa sẹ. Ọ ma winna fe nẹ vbe de Osanobua, vbe de Osanobua ye. Ẹo, ẹo. Ọ ma winna eso ye ba mu eso, ẹbọ ye kede. Ẹo, ẹo. Ọ ma winna ẹtin dagbe da mu yẹn mwẹ, ẹtin yẹn mwẹ wẹ, emwi, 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 emwi kede ke yẹn, ẹo, ẹo. Vbe uwu ẹfe ẹre na ya fẹfẹfẹ, vbe uwu otiti na ya fẹfẹfẹ, ọ na rhie egbe ẹre rre Osa na gha rẹn Osa. Wẹ ghi ye ẹre o, wẹ ghi ye ẹre o. Osanobua ghẹ rhie ẹtin nuẹn nẹ. Osa ne ọ bu uwa ọghe agbọn na, rẹn ọrọre emwi ya fẹ nọ rrọọ. Ọ ghẹ rhie otọ nuẹn ne u na gbe, ọ na ghi rhie ugbo nuẹn ne u na gua, ọ na ghi rhie otọ ne u na duẹki, ọ na ghi rhie ẹghẹ nuẹn ne u ya hẹn ẹfe, ọ na ghi rhie ẹtin nuẹn ne u ya dagbe damu, ọ na ghi ya ẹfe ruẹ khian ne ẹ ghi gu owa, ọ na ya miẹn usi ruẹ khian ne a ghi họn rre, ọ na ya ẹtin ruẹ khian gie ẹre ne a ke guan nẹ. Osanobua ghẹ fi agbọn dagbọn uwẹ nẹ, wẹ tobọ uwẹ. Osanobua na fi agbọn dagbọn uwẹ nẹ, u ghi mwẹ owa, te u ghi mwẹ odẹ, te u ghi mwẹ ogbo, te u ghi mwẹ ogo. Wẹ ye rre Osanobua ne u ya gae. Wẹ ye rre Osanobua ne u ya gae. Ye rre Osanobua ne u ya rhie ekpọnmwẹ nẹ. Ẹwẹ ihin, rhunmwuda vbe odaro Osa, wẹ ma he kpọlọ gbe yeye. Osa rhie nuẹn, ọ ghi rhie nuẹn ghẹ giẹgiẹ mu ughu miẹn ruẹn ẹre ne ọ rhie nuẹn. Ghẹ fi iyeke gbe Osa, ghẹ ye unu kpa misikan ku Osa, ghẹ ye unu kpa misikan ku ohẹn Osa, ghẹ ye unu kpa misikan ku ogọmwẹ ọghe Osa, ghẹ ye unu kpa misikan ku uyi ọghe Osa, ghẹ ye unu kpa misikan ku emwa ọghe Osanobua, ghẹ ye unu kpa misikan ku ẹdẹ Osa ne ọ gbe. Fẹko, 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 gu Osanobua. Ẹ ya rhie egbe ruẹ ne ẹbọ, ẹ ya rhie egbe ruẹ ne ebiebi, ẹ ya rhie egbe ruẹ ne otu, ẹ ya rhie egbe ruẹ ne ivbi esu, ẹ ya rhie egbe ruẹ ne ọ ma rẹn Osa, ẹ ya rhie egbe ruẹ ne odẹ ne ọ ma gba. Fẹko lele Osa. Fẹko gu Osa. Iwasu ọghẹdẹ nẹ, iwasu ọghẹdẹ nẹ, wẹ ghẹ kpe Osa. Osa. Eo! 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 In all this, Job did not blame God. Too quickly. Do not blame God too quickly. The Bible says Job did not blame God, did not charge God foolishly. In all this, in all this, in all this refers to before the time of trial and temptation. Huh? Before the hard times, before the difficult times, before the bad season, before the night falls, before the crumble of economy, before the tempting of your soul, of your body, and of your wealth. Whoo! Whoo! Before, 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 before any bad experience, before the hard times, before the drought, economic drought, before the economic meltdown, before all of these ills and the devastations and catastrophes, before they happen, before they happen. There was your time of blessing. There was your time of prosperity. Before all of that, you need to count your blessings. You need to count your blessings and also consider the odds of life around you. Count your blessings o. Count the good things that are for you and have been there for you. Count the many times you have been victorious. Count the many times you have succeeded. Count the number of times you have achieved. Consider the odds that were around you. Remember the days of scarcity that you had nothing. Remember the days you prayed to have one thing. Even if you can have one thing, you prayed for it. You brought nothing to this world. You brought nothing to this world. Even if you were born to the rich family, you yourself meant that thing you are, those prerogatives, those riches and wealth of your family, you met them there. You yourself came to the world naked and empty-handed. Even if you were born to rich and wealthy parentage, but you yourself came to this world empty-handed. You brought nothing. Count the days of your growth. Count the days of your nothingness. Count the days of your scarcity. Count the days of your praying and wishing and begging God and begging nature and begging fortune from life. Count your days of learning. Count your days of establishment. Count your days of working. Count your days of prayers when you had nothing. Whew, then God buttered your bread. Then God watered your land. Then God blessed your efforts. Then God gave you success. Then God gave you achievements. Then God gave you a name. A name that is perhaps better than your neighbor's name. A name that is perhaps better than your brother's name. A title that is perhaps higher than your sister's title. A name that is better than even your own father's name. It was God who gave you a chance to become what you have become. Do not forget God. Consider, count your blessings and consider the odds that have been around you. There have been odds, but God gave you a chance. Providence gave you a chance, and you succeeded, and you became an achiever. Nothing that has happened to you that has not been under the command of Providence. You brought nothing to this world, and all that you have now, they belong unto God. Count your blessings and consider the odds around you. It is very apt, it's very quick for human beings to think that it is their hand that fought for them. It's very quick for human beings to believe that it was their smartness, it was their cleverness, it was their brilliance, it was their intelligences, it was their hard work, it was their everything, resources that gave them success. Hey, hey, hey. There are other people. Count the odds around you, and remember that there are some people who have worked harder than you have done. Whoo! Whoo! There are some people who were there before you. There are others who actually contributed to what you are now, and they themselves were not made achievers or great. There are groups of people who actually made a way for you. Some people started on your path of intelligence, and you stood on their own intelligence to become where you are, to be an achiever, to be a learner, to be a scholar, to be a guru, to be a genius. What you have learned and what you are doing, you have built on the works of other people before you. It was Isaac Newton who said, and I quote, "If I see farther than other men, it is because I stand on the shoulders of my forefathers." Remember that. You may be a director, you may be a principal of a college, you may be a provost of a college, you may be a chancellor of a university, you may be a pro-chancellor of a university, you may be a president of a bank, you may be a comrade in the business enterprise. Oh! You may be a commander, a general in the army. Whoo! You may be the inspector of police. You may be the overall, you may be the president of the country. Remember that whatever you are, you are standing on the achievements of other people. For you to see better than other people, you stand on the shoulders of your forefathers, of your predecessors. Oh, of others who were before you. No man, no man can accrue and attribute all the goods of life and success to himself. Everything belongs to God. He raises one up and he lets another go down. Promotion comes from God. Hey! Temptations. Do not blame God too quickly. There are instances when human beings rush to judge God and to blame God and to chide God. We have an instance, a good example in the Bible of a man who, in spite of his odds and trials, did not blame God, did not charge God. His name is Job. His name is Job. He was a businessman, but he was a man of God. He prospered. His name was Job. He was a perfect and upright man. Perfect and upright man. And he feared God. And he eschewed evil. He had seven sons and three daughters. Woo! That's not all. He was rich. In the terms of worldly economy, he was above all the others. He was rich. Nyafu, nyafu. On the right, on the left, as far as land is concerned, he got it. As far as cattle and herds are concerned, he got them. As far as large household and servants were concerned, he had them. As far as wives and children were concerned, he had them. As far as fame and popularity was concerned, they were without bounds. Woohoo! All hail Job. But that did not stop him from acknowledging God's goodness. In all this, he feared God. He knew that riches and wealth, they are temporary. Ho, ho, ho. He knew that fame and popularity are only mundane. Ho, ho. He knew that riches and acquisition and success and achievement, they were only temporary. And that only God is eternal. He still feared God and he eschewed evil. Look, this is important for all of us because the contemporary world seems to boast of success and of achievement of their own, forgetting that God is the one who gave them success and achievement. When God makes you who you are, when God makes you who you want to become, when God makes you rich, when God makes you famous, when God makes you popular, when God makes you wealthy, when God makes you powerful, when God makes you influential, when God makes you a cannot do without, hey, hey, be careful and remember God. Humble yourself and let people see that you humbled yourself. And eschew evil. Do not put your hand on evil. Say no to evil. Say no, no, no to evil and to iniquity. Hoo-hoo. Do not put your hand on evil. Don't promote the work of the devil. Don't promote the work of Satan on earth. Don't promote the work of bad societies. Don't promote the work of the gangs of darkness. Don't promote the gangs and the avenues of iniquity, of sin, of evil. Do not. Stay clear. Remove your name. Remove your eyes. Remove your hands from anything that is not godly. Do you hear this? The days may look long in your eyes. It will be too soon. God will bring judgment upon the earth. God will judge the ways of man because he is God. He is God by himself. He has the right and prerogative to do so. Is that so? Yes, it is even so. Job possessed all those things, but it wasn't long. It wasn't long before trials and temptations came upon him. The trials and temptations took away so many things from him. Even Satan, the devil, appeared before God and told God he was going to try Job. And God said, "If you try him, okay, don't put your hand on his soul. Make sure he is going to heaven. If you touch any earthly things, that's okay, but don't put your hand on his soul, because he's mine, he's mine." We all souls belong to God. We all are made in the image of God, not in the image of the devil, not in the image of Satan, not in the image of evil, not in the image of sin, not in the image of iniquity. We are made in the image of God. Nothing can put their hands on our souls. Amen. Any power, any force of any kind that dare put his hand on the souls of the children of God, they are destroyed in the name of Jesus Christ. Amen. All such weapons and such trials and such forces against the children of God, they shall not prosper. In the name of Jesus Christ. Amen. The devil knocked at the door of Job and took his oxen, and took his cattle, and took his sheep, and took his money, and took even his own children. The waves of evil blew against the house of Job and took almost everything. But his wives were sitting by him, and his wife said to him, "Now that you have lost everything, you can curse God. Curse God that you may live." See, and Job said to his wife, "You're a foolish woman. You are a foolish woman. Let me tell you, you all be careful. Never become the agent of the devil to tempt the man of God or the woman of God. Never, never, never you make yourself available to be the one to tempt the man of God to refuse God. Never you be the one to go tell somebody not to follow God anymore. Never you be the one to dissuade other people from righteousness. Never you be the one to tell people to forget about holiness. Never you be the one to tell people to follow you and leave the light and come to darkness. Be careful, don't become an agent of evil. And Job said, "Look, woman, you cannot stop me from knowing God or serving God. I cannot put my hand on evil." Job refused to charge God. "God, you did this. God, you didn't do this. God, you allowed this to happen. God, where were you? God, why are you looking now? God, where are you now? God, you didn't answer my prayer. God, you didn't do good for me. God, you didn't protect me. God, you didn't." Be careful. Be careful. Be careful of what you charge God with. Be careful of how you charge God foolishly. The Bible says, all charging of God is foolish. Because we do not know the ways of God. We do not know why God does what he does. God allows many things to happen. He has a right to do so. God allows things to come against his own people. God knows why he does so. We cannot charge God. We cannot judge God. But some people do. Some people want to do that. Now, the Bible says, be careful. The Bible says, be careful. Job, your predecessor, he passed through the same temptation you are passing through. He passed through the hard time that you are passing through. And Job did not charge God foolishly. All charging of God is foolish charging, because we know nothing. Because we know nothing. You can't charge God with allowing the thing he gave you to be taken. God could allow anything to be taken. So what? He gave it to you in the first place. He could also allow it to be taken. God has a timetable for you on earth. How long you will live. So whether something happened in the last millennium or something is happening in the new millennium, it's immaterial to God. Yes, sir. Yes, sir. Because 1,000 years is like an evening gone. It's like a minute or a day gone in the presence of God. You cannot control God. You cannot tell God what to do. Therefore, all charging, all blames, all judgments that we pass on God's actions, they are foolish. Because we don't know God's own scheme of things. We don't know God's time. And we don't know God's values of judgment. Ho, ho, ho. Be careful, thou man. Lord God, may you forgive us. For many times we have charged your name foolishly. Lord God, we ask for your forgiveness. For many times we have charged your righteousness. We have charged your righteous ways foolishly. Wẹ ghẹ kpe Osa. Wẹ ghẹ kpe Osa. U te kpe Osa. Emwi bu ne a ma, emwi bu ne ọ wẹ, emwi bu ne ọ ya we ruẹ. Wẹ ghe u ma mwẹ ne ọ rre agbọn ruẹn. Agbọn ruẹn ya fẹ, u sẹtin kae. Wẹ ghe u ma mwẹ, ọ gha agbọn ruẹ, u sẹtin kae. Ẹghẹ ne a dia agbọn, u ma rhie emwi rhọkpa rre. Abọ kan u ya la agbọn na. Vbe dee, vbe dia agbọn gha ghe ya zo. Vbene a mẹ lẹ ẹre vbe ẹzẹ, ii. Vbene orhọnmwẹ rre ori so ẹre vbe asọn, ii. Vbene ebiebi vbe so ẹre kankankan, ii. Vbene ọvẹn vbe yin uwẹ tantantan, ii. Vbene ọfọ lẹ ẹre vbe igie nene, ọhan. Vbene oguozizi rre ẹvbo okhuakhua, ii. Vbene igho rre agbọn na, ẹhan. Vbene ukhuegbe mu rrọọ hẹ iya. Ii, vbene a he hẹ, vbene a da hẹ, e ya ye kankankan yanyanyan vbe agbọn aro ruẹ vbe udiagbọn, u ma rẹn emwi rhọkpa. Ọ ghi te kpẹkpẹkpẹ, u zẹ wanwan, ehia na do, Osanobua na viọ ẹre ye ọghọ obọ. Ọ na viọ emwi hia ye ọghọ obọ, ọ na viọ emwi hia ye ọghọ ọkọ, ọ na do gha rẹn emwi hia. Uki vbe akpa na do gha gbe ugbo, na do gha gbe ogo. Uki vbe akpa na do gha do ẹki, na do gha mwẹ igho, na do gha mwẹ ẹwaẹn. Uki vbe akpa na do gha mwẹ owa, na do gha mwẹ odẹ. Uki vbe akpa na do gha Eni na ghi tie ruẹ. Uki vbe akpa na do khian dia khẹ, a i khẹ ruẹ. Uki vbe akpa na do khian na i ru si ẹre. Uki vbe akpa na rẹn nọ i fe ye obọ mu iso. Uki vbe akpa na rẹn nọ dagbe da mu. Uki vbe akpa na rẹn na ghi rẹn vbọ, na ghi tọn nọ tuẹ. Agbọn na do su obọ. Na do khian ukpọmwa. Na do khian baba. Na do khian baba. Na do khian iye. Na do khian mama. Na do khian iye nọkhua. U yẹ o. Ẹghẹ gha rrọọ na dia agbọn na, u ma rhie emwi rhọkpa rre. Uwẹ otọ, uwẹ ukhunmwu. Uwẹ owa, uwẹ odẹ. A rhe miẹn wẹ uwẹ fe, adesẹ fe, a wa biẹ uwẹ yi. Ye rre wẹ ẹdẹ ne u la agbọn na, u ma rhie emwi rhọkpa rre. Abọkan u ya la agbọn na. A rhe miẹn wẹ ẹguae a wa biẹ uwẹ yi. Ẹghẹ ne a wa dia agbọn, u mwẹ emwi rhọkpa vbe obọ ruẹ. A rhe miẹn wẹ fe na u wẹ agbọn na, adesẹ eva wa biẹ uwẹ yi. Ẹghẹ ne u na dee, uwẹ dee, u mwẹ emwi rhọkpa, u wa ban ua la agbọn na. Bible na do ta wẹ, ọmwa ne agbọn te ọ ban ua la agbọn na, te ọ vbe ban ua kpa vbọ rre. Uwu emwi hia fẹfẹfẹ, wẹ ghẹ kpe Osa. Ghẹ kpe Osa. U yerre wa fiangbe hia fẹ ne ọ rre agbọn na, ne Osa mu ye obọ, ẹ wẹ ọ khuan. A rhe miẹn ghe u tie ebe vbe sukuru, a rhe miẹn ghe u rhurhu kpa ya ru homework, emwi ne ọmamwaemwi wẹ ne u ru ke owa rre, u gele ye urhu kpa ruẹ. A gha rhe miẹn wẹ u rhie ọpia ya fi ugbo ọka, a gha rhe miẹn wẹ u rhie ọya ya sua agba, a gha rhe miẹn wẹ u mu agege ya gbẹn ugbe koko, a gha rhe miẹn wẹ u hẹ ẹkẹn ya bọ owa, a gha rhe miẹn wẹ u sa amẹ ya rrie ekẹn, a gha rhe miẹn wẹ u ya atẹtẹ ya do ẹki, a gha rhe miẹn wẹ u ye osisi ghọn kuo. Emwi ne u vbe agbọn na vbe ruẹ, ọ na ke do odin odẹ nuẹn, ẹ vbe ẹtin wẹ ya ruẹ. U yerre, u yerre o, u yerre wẹ a ke biẹ uwẹ. Emwa ya fẹ rre agbọn na ne ọ vbe ru egbe emwi vberriọ, ọ ma gba ne iran. Ho! Emwa ya fẹ rre ne ọ wu egbe ne uwẹ ru na, eso ru sẹ wẹ, ọ ma ye gba ne iran, ọ ma ye gba ẹre, ọ ma ye fo, ọ ma ye si koko, ọ ma ye khian rẹn, ọ ma ye mu sẹ ọre. Yerre ne uwẹ na ghi do ma, ẹtin Osanobua ẹre nọ. Okiekie gha rre, a rhe miẹn ghe danmwẹ rre, a rhe miẹn ghe ọlọghọmwa rre, a rhe miẹn ghe ukpokpo rre, a rhe miẹn ghe oyanghan rre, a rhe miẹn ghe emwi ba, a rhe miẹn ghe emwi idagho yi, a rhe miẹn ghe emwi kharakua. U yerre afiangbe ọwẹ. U yerre umamwẹ ọwẹ. Wẹ ghi ke umamwẹ ruẹn, ọ gha gbọn ruẹ. U sẹtin kae. Okpia ọkpa na rrọọ na tie Job. Ii, a wa tie ẹre o. Job. Odẹ ẹvbo isi ne ọ rre ẹ i gha nọ o, vbene ọ rre Bible ẹ i ma ta okha nọ. Sokpan okha ọ mwẹ emwi ne ọ demu vbe agbọn o. Okha ọ mwẹ kene ọ na dekan ọmwa dọghẹ ke imẹ kevbe uwẹ. Okha ọ mwẹ emwi ne a ruẹ vbọ, ọ mwẹ iruẹmwẹ. Job fe ye obọ mu eso. Ọ na gha ọduẹki ne ọduẹki ne obọ sọre. Ọ na gha ọdafẹn ne ọ vbe owa mwẹ odẹ. Ọ na gha okpia ne ọ mwẹ emọ ọmwa mwẹ. Ọ na gha okpia ne ọ mwẹ ọviẹn mwẹ eguọmwadia. Ọ na gha okpia ne ọ mwẹ otọ kevbe owa ukhukhu ukhukhu ọgba. Ọ na gha okpia ne ọ sẹ ovbi ọka ye okuo. Ọ na gha okpia ne a họn ẹmwẹ vbe erhan kevbe irri. Ọ na gha okpia ne a wu si ẹre rre. Ọ na gha ọmwa ne a ghi ye owẹ ẹre, ọmwa gha ọmwa ne a dia khẹ ne ọ do ta ẹmwẹ. Ehia na gba nẹ, sokpan ebe ne ọ wan na kha wẹẹ, ọ keghi rẹn Osa, ọ keghi gbe uhunmwu ke otọ ne Osa, ọ na wa bẹ orukhọ. Ẹ wa bọ vbe orukhọ. Iye wẹ rre o, iye wẹ rre. A rẹn wa i khian ukpọmwa nẹ, a rẹn wa i ye sukuru ladian nẹ, a rẹn ghe te u na ya rhu ẹrhu oyibo, a rẹn ghe u na ya ye ẹrhu miẹn igho, u na ya khian gie ẹre na, a ke do te na wọ, u na ya gbẹn ebe ne emwa ni bun gbe, iran ma vbe ne ọ gbọn hẹ, iran ọhọn egbe ko, u na ya azẹbe orhiẹgiebe, oghughu kamuka. He, a na miẹn wẹ wẹ ọ ghi rẹn emwi sẹ ọmwa ya fẹ ọmwa ne ọ ma wẹ emwi. Wẹ na ghi fe ye obọ mu eso, ọgbẹn so do aro ukpo ne ọ khua, ọgbẹn so do aro ukpo ne a ma miẹn ne ọ rre eya yere. Wẹ emwa ọgbọn odẹ ne uwẹ la do sẹ eke ne u sẹ na. Ọmwa ọkpa rrọọ ne ọ tie ikẹ ivbi rre na do a re commissioner, ọ tie ikẹ ivbi rre na do a re governor, ọ tie ikẹ ivbi rre na do a re president, ọ tie ikẹ ivbi rre na do a re ọkaokuo, ọ tie ikẹ ivbi rre na do a re efesẹkẹ, ọ tie ikẹ ivbi rre na do a re ọgbekpa luma luma. Iya, odẹ ne emwa vbe ka gbẹn, ẹ i ma hia la, ẹ wẹ a vbe la, do sẹ eke ne uwu ye. Eke ne u rhirhi gha ye ọmwa agbọn odẹ ne uwẹ la sa, irẹn uwẹ la odẹ ne ọmwa vbe ka gbẹn, wẹ ke do sẹ eke ne uwẹ sẹ. Ọga ni na tie Isaac Newton, Isaac Newton ọgbẹn, ọ na kha wẹẹ, a gha rhe miẹn wẹ idẹghe odẹ sẹ, idẹghe urria sẹ avbe ihomwa, izabọ ọghe erha nọkhua ẹ i mẹ mudia ye, I na dẹghe urria sẹ ihomwa. Aye ẹmwata. Ọmwaikọmwa ne ọ ghi rẹn emwi sẹ uwu ẹbu ima ya fẹ, ke ne ọ wẹ okun na na ya guan na, ke ne ọ wẹ oghẹdẹ na viọ ya ro na na ya dẹghe ebe a tie, ke ne ọ wẹ urhukpa ne ọ ba tuan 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 na vbe wa ye dan ye obọ kan ne wa ba, de ne ọ ruẹ ẹwu ne ọ ye mose mose na ghi yọ na, ke ne ọ ru igho kevbe ya fẹ na viọ ye obọ, emwikemwi ne ima ghi rẹn, ne ọmwaikọmwa rẹn. Ọmwa ọ suẹn, ọ gbe odẹ yọ kherhe, wẹ ke do gbe odẹ yọ ba ẹre, wẹ na do sẹ eke ne uwẹ ye na. Ọmwaikọmwa ne ọ rre ukpo nọkhua, ukpo nọkhua ọghe ẹgbẹ, ọghe ọka ẹgbẹ, ukpo nọkhua ọghe idunmwu, ukpo nọkhua ọghe ẹvbo, ukpo nọkhua ọghe uhunmwu otagbọn hia, ọ ghi re president nọ, ọ ghi re governor nọ, ọ ghi re commissioner nọ, ọ ghi re enogie nọ, ọ ghi re ọdiọnwere nọ, ọ ghi re ọkaeghele nọ, ọ ghi re ọka ogha nọ, ọ ghi re olaga tobọ ẹre nọ, ọ ghi re iya, ọmwaikọmwa ne ọ rhie ike ne ọ rhia khin, ọmwa ọ ka vbe gha rre evba, ne ọ ghi gbẹn ye otọ, ne ọ ghi gbẹn odẹ yọ ne uwẹ la ẹe, odẹ ne uwẹ la sẹ evba, ọmwa gbẹn odẹ nii. A i fẹko ne a ye ẹtin ya fẹ nọ, rre agbọn wẹ ọ ghi ma kpa nọ. Rhunmwuda Osa yan ẹdẹ, ayi, Osa yan igho, ayi, Osa yan efe, Osa yan ẹtin. U ghẹ da agbọn ruẹn, ne u ke emwi ne ọ ma ne ọ rrọọ, u sẹtin, u sẹtin. Okiekie gha rre, emwikemwi na da, deba rhunmwuda vbo, ẹ kpẹ gbe vbe Osanobua bu ohiẹn. Agbọn a ma vbiẹ ra rhiẹnrhiẹn, ọmwa ne ọ kan ọmwa ne ọ ma ne ẹmwẹ ẹwaẹn, ọ ghi rriọ, ọ wa ye khian dẹdẹmwẹdẹ. Ẹ o, fẹko, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Agbọn gha lọghe evba eso, ọ na gha ya ava na gha khian asọn nẹ, ọ na khian ne ebebi, ọ na gha viẹ ghẹghẹghẹghẹ, emwa eso wa ghọghọ fo nẹ. Ẹ o, fẹko, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ rriọ. Agbọn zẹ lọghọ ọmwa, ọ ma dọ ọmwa giẹ, ọ gha re dọ igiẹ. Ọ gha re dọ igiẹ. Ẹgie ne ọ miẹn rhunmwuda agbọn ya miẹn dọkpa, a miẹn nẹ miẹn. Agbọn gha lọghọ, agbọn gha lọghọ ruẹ, mu ẹtin yan Osa, ghẹ kpe Osa, ghẹ lẹ ne Osa, Osa gha rre. Oko mwẹ, agbọn gha lọghọ ruẹ, mu ẹtin yan Osa, ghẹ kpe Osa, ghẹ lẹ ẹse Osa rae. Uhọa. Rhunmwuda ma miẹn nẹ wa ẹmwẹ agbọn na, ọlọghọmwa ọ kpọe. Eghian rre uwa, erriọ ukpokpo rre ẹfe. Hau! Vbene eghian rre uwa, erriọ ukpokpo rre ẹfe. Emwikemwi ne ọ de fi nuẹn, agbọn ghe ruẹ, iran gbọvo ruẹ. Erriọ esu a ya danmwẹ ehia, dan do danmwẹ oghian ruẹn ghẹ wẹ. Emwa ya fẹ na agbọn ima, emwa ya fẹ ne emwi ya i de yọ na, ye ẹre o, esu ọre okhiako ọ ghe ruẹ. Vbene ẹki de fi nuẹn hẹ, vbene igho gua vbe obọ ro hẹ, vbene igho ruẹ wan tẹghẹtẹghẹ iran mose hẹ, vbene ose ruẹ ma sẹ ọghe ọmwa ọghe esagho hẹ, vbene atatabọ ruẹ wegbe sẹ ọghe agbọn gia sẹdẹ hẹ, vbene ẹmwẹ ne ọ rrọọ ne u ma sẹ ọghe atanu ne u yanyan hẹ, vbene ẹtin ruẹn, owẹ ne u zẹ vbe otọ, vbene ọ ye vbe ọ gha rhuan hẹ. Agbọn ghẹ re, iran gha gbọvo, iran gha ku ọlọghọmwa ye oghian ruẹn egbe. U fẹko, iran gha ku ọlọghọmwa ye oghian ruẹn egbe. Ye o. U ma mwẹ, ẹ i ya agbọn. A sirra agbọn ma. U ma mwẹ, ẹ i rhie agbọn. Eghian rre uwa kpokpo rre ẹfe, ẹfe kevbe uwa kevbe ẹfe na kha na. A ya begebege ya sẹ, ọ wa ye osikoso, ọ ni ọkpa ẹfe. Atatabọ ruẹ na, ne u ya fi, ne u ya gbọ. Atatabọ ruẹ na, ne u ya fian ẹdin vbe oha. Atatabọ ruẹ na, ne u ya khuẹnnẹ fi mu ne uzo, mu ne okhan. Emwa ne agbọn, iran gbọvo yọ. Ọmọ ne Osanobua rhie nuẹn, a wẹ Osa ye ọmọ rre, Osa ye ọmọ rre, Osa ye ọmọ rre, Osa ye ọmọ rre, ẹmwata gele nọ. Emọ ne Osanobua viọ ne uwẹ na, emwa rrọọ ne uwa vbe gbọvo ruẹ yọ, emwa rrọọ ne uwa vbe khẹke ruẹ yọ, emwa rrọọ ne uwa vbe rhie ruẹ yọ, emwa rrọọ ne uwa vbe kpokpo ruẹ yọ. Iye Osanobua. Wa vbe ru iran re, ẹ i re emwi rhọkpa. Wa ghi ru sẹrriọ, ẹ i re emwi rhọkpa. U ma rhie iran ẹdin, u ma rhie iran ivin. Vbe iran kpokpo ẹba, iran mwẹ rhunmwuda ivbi esu nọ, ivbi ebebi nọ. Wa ghẹ ghe egbe vbe na ghe lẹga, eya, eya, do kankankan, bo isi ọna rre. A miẹn emwi ne ọ si ẹre rre, vbene eghian rre uwa, erriọ ukpokpo rre ẹfe. Emwi ne uwẹ ma tie ẹfe, ẹfe na obọ emwa ọvbehe. Emwi ne uwẹ ma tie uwa, uwa na obọ emwa ọvbehe. Rhunmwuda u di kẹkẹ, wẹ wẹ a baba vbe ni kẹkẹ, ii, ne ọ ye owẹ khian, owẹ khian, ne ọ ye owẹ gbalẹ, ọ wa ghe ruẹ khin kẹkẹ ne u fi khian ni, aro ẹre rrọọ, ọ wu yọ, ọ khẹke ruẹ ba. Ghe uwẹ ya do otọ ne uwa gbe owa yi, wẹ ọkpa re do otọ vbe Ẹdo ra? Ẹ o, wẹ ọkpa re do otọ vbe Eko ra? Ẹ o, wẹ ọkpa re do otọ vbe Port Harcourt ra? Ẹ o. Sokpan ne uwẹ dẹ vbe uwu ihinmwi ni, a rhunmwuda ẹbo ke ikpo ba ni, vbe uwu igue nẹ ne imoto sẹ, ẹ a vbe gbọbọ ruẹ ba. Erriọ esu gha lele Job o, emwi ya fẹ ne Job vbe ni, esu na mu ẹn miẹn ya. Tobọ ne ẹ gie esu mu ẹn miẹn emwi ne u mwẹ o, isẹ. Ọ si a gha vbe rre mwa, avbe baba nọkhua, edede nọkhua, ediọnmwa nọkhua, iran wẹ emwi ne a mwẹ esu, ẹ bọ mu ọmwa miẹn ọmwa re. Ma miẹn. Do dẹghe, u dẹghe ra, u họn ra. Emwi na mwẹ ẹbọ mu ọmwa miẹn ọmwa re. Ọ mwẹ emwi ne a ya kha. Emwi ne Job mwẹ, esu na mu ẹmwẹ ẹre. Ya sẹ egbe ohuan, ya sẹ egbe emwi rri, ya sẹ egbe emwi la, ya sẹ egbe ugbo, ya sẹ egbe ogo, ya sẹ egbe ivbi ẹre. I, ẹmwata, ẹhẹn, ya sẹ egbe egbe erha mwẹ, egbe, ukhu egbe ne Osanobua rhie nẹ, ọ na gha khu, ọ na gha khu emwi, ọ na gha khu. Wẹ ma he miẹn emwa ne ọ khuọnmwi ẹdẹ. U ma he miẹn emwa ne ọ khuọnmwi ẹdẹ, a gualọ emwi ne ọ rre ototọ ya miẹn. Ii, mudia evba. U ma he miẹn emwa ne ọ khuọnmwi ẹdẹ, a ma ye ẹsẹ okito ra wẹ ebo mwẹ khuẹn. Hey! Osanobua wa emwi dan. U ma miẹn emwa ne ọ khuọnmwi ẹdẹ, a ye iha na, iha i ghi sakan, iha i ghi sakan, iha i ghi sakan, iha i ghi sakan. A wẹ na khuẹ, na khuẹ, dobọ a ye evbare, dobọ a ye evbare, gelegele, iran i khuẹ, iran i khuẹ vbe obodo da owa, iran i khuẹ vbe odioko owa, iran i gbe ọkhọkhọ, iran i gbe egui, iran i gbe ẹwe, iran te ẹwe ya vo, a khan wa, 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 ye kpa. Hau! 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 Obọ esu ẹre ọ dotọ. Obọ esu ẹre ọ dotọ. Ẹ i re ọvbokhan Job na khama Job wẹ, I, uwẹ ye ghe Osanobua. Wẹ ghi rre ovbi Osa ne u kpabọ sẹ rre. Iye, wẹ de tu rre ovbi Osa nian, ena ya ghẹ ya sunu. Yee, uwẹ ye lele Osanobua khian. Wẹ i khama Osanobua gu ma ya ye na, na miẹn wẹ esu, ọ zọ vbe obọ vbe ẹkun. Ẹ, Job na khama okhan rẹn wẹ, ọ zuọ ne u ma kọn. Vbene ikhuo ni kẹre kọn, erriọ uwẹ vbe kọn, ọ zuọ ne u ma kọn. A i rre ovbi Osa, a i kpe Osa, a i bu ohian gbe Osa, a i lẹ ne Osa, a i fi iyeke gbe Osa, a i fi unu gie Osa. Okhuo na wẹ ẹmwata, Job na wẹ erriọ wa nọ. Ẹ wẹ ne I ye ruẹ rre o, vbene Job khare, ẹ i ye ruẹ rre, a i lẹ ne Osa, a i kpe Osa, a i bu ohian gbe Osa, a i ye unu kpa miẹn ku ẹmwẹ Osa, a i lẹ ne imuẹtin yan ọghe Osa. Wẹ ne I ye ruẹ rre, agbọn gha lọghọ, u i mudia khẹ Osa. Agbọn gha lọghọ, u i mudia khẹ Osa. Wẹ mu ẹtin yan Osa, agbọn gha lọghọ ruẹ, wẹ mu ẹtin yan Osa, ghẹ kpe Osa, ghẹ lẹ sẹ Osa rae. Trials and temptations, they are the winds of life. They blow everywhere. Common sense. Trials and temptations, they are the winds of this world, and they blow everywhere. God will not stop the wind from blowing just because of you. So if foolish people will come to you, evil people will come to you and tell you, "Ah, why are these evil winds blowing you? Where is God now? Why don't you blame God? Why don't you succumb? Why don't you submit to evil way so that you can be free, so that you can be healthy, so that you can be strong?" Do not join them. Don't join them. Do not blame God foolishly. Trials and temptations are the winds of life. They blow everywhere. Even if you back God, even if you run away from God, trials and temptations will still be in this world. You see? So your blaming God is for nothing. Your backsliding is for nothing. You may be promised heaven and earth the other way in the works of darkness. They are for nothing. Trials and temptations are the winds of this world. They may blow hot, they may blow cold. Well, they blow everywhere. So be it. So be it. Job said to the wife, "So be it. I won't blame God, I won't curse God." You should not blame God, you should not curse God. Tell your tempter, Te the agent of the devil. So be it. After all, it is God who made me who I am. I will not renounce God. I will not denounce God. I will not turn back from God. And God will see to it that you succeed. Job succeeded. His later words, his later life became greater than the former one. Yes, sir. That is what God can do. God can change your night today. God can change your success, your failure to success. If you were not Amen. God can frustrate the wiles of the devil. God can frustrate the weapons of the evil one. God can frustrate the powers of darkness and make you a success in the name of Jesus Christ. Amen. Do not turn away from the Lord. Do not back God. Do not deny God. Tell all the agents of the devil to stay away from you, because you are a son, a daughter of God, and that's what you will be forever. Trials and temptations, they are the winds of this world. The winds will not stop blowing because of you. But God will hear your prayers and make you stand and succeed and still be an achiever. When times are hard against you, trust in God. Do not blame God foolishly. When times and trials are hard against you, trust in God. Do not blame God foolishly. It is trials and temptations that make you stronger, and they prove what stuff you are made of. If you have no trials or temptations in this world, watch out. There's something not quite right. Yes, sir. Edanmwẹ kevbe ukpokpo agbọn, a ya rẹn ivbi Osa. Wẹ ghẹ fi iyeke gbe Osa, Osa gha rre. Edanmwẹ kevbe ukpokpo agbọn, a ya rẹn ivbi Osanobua. Wẹ ghẹ fi iyeke gbe Osa, Osa gha rre. Ọmwa ne ọ wa agbọn ẹmwẹ edanmwẹ, ẹmwẹ ukpokpo, ẹ agbọn ye. Rhunmwuda edanmwẹ kevbe ukpokpo, ọnii ọre ẹhoho ne ọ hoho vbe agbọn na. Ọmwa ne ẹhoho sẹ eke ne ọ ye, ọ fo ne edanmwẹ sẹ eke ne ọ ye. Ọmwa ne ẹhoho sẹ eke ne ọ ye, ọ fo ne ukpokpo agbọn sẹ eke ne ọ ye. Ukpokpo agbọn ghẹ ya sẹ eke ne ọmwa ye, edanmwẹ ne a ya sẹ eke ne ọ ye. Uwẹ ọ ma, vbene ọ ya ye hẹ, u fi iyeke gbe Osa. Vbe ọ ghi khin? De emwi ne ọ ma miẹn agbọn na dẹ? Mu ẹtin yan Osa, ghẹ lẹ ẹse Osa rae, ghẹ fi iyeke gbe Osa. Edanmwẹ kevbe ukpokpo, a ya rẹn emwa ne ọ re emwa. Ne ọ lẹ edanmwẹ gberra, lẹ ukpokpo gberra, ne ọ ye mudia, eni ọre emwa, eni ọre ivbi Osanobua ne ọ rhie arriọba Osanobua ọghe ẹrinmwi ne ọghe ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ẹ i re emwa ne ọ fi iyeke gbe. Wẹ ghẹ fi unu werriẹ. Wẹ ghẹ tie ehẹn ye Osa. Ẹ fi iyeke gbe Osa. Ẹ ye unu kpa mẹsikan ku Osa. Osa mudia kẹ ruẹ. Ọ gha rhie akhọnmiẹn otọ nuẹn. Vbene ọ rhirhi gha ye hẹ vbe otọ agbọn na, emwi ọkpa i rrọọ ne a ma he miẹn agbọn na dẹ. Osanobua mudia kẹ ruẹ, ọ mudia kẹ ruẹ. Yan Osa. Ẹ ya lele emwa dan vbe orukhọ, ẹ ya gbe obọ ye ọbọbọ tidi. Na ba kha, ọ ghẹ giẹgiẹ, iya. Wẹ khin igbe ikpia Osanobua, edanmwẹ Osanobua, ibo ihiọn Osanobua ọ rre nẹ. Ọ ghẹ ikpẹgbe. Ikpia, vbene ikpia, ibo ihiọn Osanobua ọ rre nẹ. Ne ọ kan ẹmwẹ ne a ma he dẹghe na, ne ọ kan ẹmwẹ ne ima ya ro na, ne ọ kan ẹmwẹ ne agbọn ya sua ọkpa ba na, ne ọ kan ẹmwẹ ne ya so obọ ba na, ne ọ kan ẹmwẹ ne ima fi ẹwu ba na, ne ọ kan ẹmwẹ ne ima tota gbẹgbẹgbẹ yi yọ wẹ egbe ba na. Ughẹ, avbe okpemwa ya fẹ ẹdẹ ne ọ ma he lọlọ wan gberra. Emwi ne emwa so khian wẹ ọre oghe nọ, ezuku ọ ye iran wẹ ọ ma yo. Igho ọ khuan iran wẹ ẹdẹdẹ ọ na khuan. Ebọ iran wẹ ẹvbo ne khuan ebe nọ. Vberriọ, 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 ẹ kpẹ, Osa gba rhie ukpa yọ, ọ rhie ukpa yọ na ya, agbọn hia ya dẹghe odẹ. Iye ẹmwata gele nọ o. Iye erriọ gele nọ o. Iran ya gbe ima rẹn, iran i ladian ta iye ke iran ne ya ta, ke iran ke emwi ne iran ta, iwẹn ya lalọ. Ke iran ke iwan ne iran so, iwẹn ya khin. Ọmwa ne ọ sa ghi wan, ke uhunmwu do sotọ. Ọmwa ne ọ sa ghi wan, ke obọ erha ke obọ iye. Ọmwa ne ọ sa ghi wan, ke asọn kevbe avan. Ọmwa ne ọ sa ghi wan, ke owa kevbe odẹ. Ọmwa ne ọ sa ghi wan, ẹ fi iyeke gbe Osa. Wẹ ghẹ ye unu kpa mẹsikan gu Osa. Wẹ ghẹ kpe Osa. Agbọn unu kpe Osa, ne u miẹn eke na, miẹn eke na kha ọkpa vbe uwu iran khin. U ọkpa vbe uwu iran, ghẹ kpe Osa. Osa rhie rre, Osa vbe rhie khian, ma dia agbọn na, ma rhie emwi rhọkpa rre. Asagbọn mẹ emwi iran fẹ, ne Osanobua vbe rhie nuẹn, ọ sẹ, ọ vbe ma. Khama iran ghe ne Osanobua vbe rhie nuẹn, ọ vbe ma. Ne Osanobua vbe diẹn ruẹn, wẹ khama iran ghe ọ vbe ma. Iya, iran Osanobua, ẹ o, iran Osa, ẹhẹn. Vbene ọ khian wẹ ne iran ta, ne ọ khian wẹ ne iran bu ẹre, vbene ọ ya ye hẹ. Wẹ sẹ Osa, wẹ fi iyeke gbe Osa, u werriegbe gẹ ẹbọ, ọ gha rhie ẹvbo arria na. Gie a ye vberriọ. Gie a ye vberriọ. Gie a ye vberriọ. Nọyaẹnmwa Osanobua, ẹmwẹ ruẹn ẹre ima ya wa su. Osanobua ne u da zẹ, Osanobua ne u ya agbọn kevbe ẹrinmwi, ẹmwẹ ruẹn ima ya voro. Vbene ima tie ẹre, vbene ima ta ẹre na, vbene u rhie ẹtin ni iwegbe ne ima, ne ima ya tae, u tobọ ẹre mu ẹsẹ ne ima ro. Ke agbọn na kevbe agbọn nọkpa, ẹ gi ima rhie abe ruẹ. Ne iran vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọfumwegbe ne iran Osanobua gu uwa hia rrọọ. Ẹmwẹ Osanobua nọ tama tama ima, ọ gu uwa hia rrọọ. Osanobua mu iyan rẹn sẹ ne uwa. Ituẹ do hia fẹfẹfẹ ne ọ rre iro odaro. Ne ọ rre iro odaro, ẹmwẹ na na ta na, okun na ne uwẹ, ọ wẹ ne u ya gu ẹvbo guan. U rhie ẹre gie iran, ne ebo tie ẹre share, u rhie ẹre gie iran. U rhie ẹre gie iran, ne kẹ ne iran họn ẹmwẹ na ta ẹre na. U rhie ẹre gie iran, emwa ya fẹ ne ọ rre ukun. Ọ vbe rre YouTube, u ya ma iran re wẹ ne iran họn ẹmwẹ na ta ẹre. Share it to all your communicants, all your contact persons on your phone, and refer them to YouTube to go hear the word of God for today, and you shall be blessed. We'll see you on Friday when we come to Edo cultural values. Vbe mẹ miẹn iya khuẹ ghi nọ o, a do ta ẹmwẹ Ẹdo kevbe emwi ne a gha yan agbọn vbe Ẹdo. Ọ te sẹ ẹdẹrriọ ne iran Osanobua deba uwa hia o. Isẹ, ọ baba do wa wi ye do. Before then, may God be with you all and bless you. My regards to our parents. My regards to Edo fathers and mothers. You shall be blessed in the name of Jesus Christ, the Son of God. Amen. Afiangbe uwa vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua. Isẹ. Bye bye.